Хакасияда Ӱртӱн тойы салылчатхан туста артист Харатай Таскараков «Москва 24» телеканалға национальнай ӱлӱкӱнні город астында кӧзіткен. Москвадағы хабарҷылар аймах чоннар ӧӧн городта хайди чуртапчатханын сурчалар. Хакас ооллар чир-чайаан хойнында от салыбысханнар, от инині ит сӱтінең азырааннар, анаң улуғ хазан турғызып, кибірліг хой идін паза хан пызырғаннар. Пайрамға килген чонны ирбен отнаң аластап арығлааннар. Мӱн хайнапчатхан туста артист-музыкант Харатай Таскараков тимір хомыснаң паза чатханнаң ойнаан. Режиссёр Марат Чебодаев тӧӧр саап пирген. Мындох чайаачыларның хайынызын хоосха сіліг салҷаң ус табыл парған. Анаң пай стол салып, аалҷыларны хакас чонның чиизінең сыйлааннар. Позырахта тізең, хакас хыс Аяна Чебодаева азып алған музыка школазында улуғ нимес ойын турғызылған. Мында сас тойын кӧзіт пирерге кирек полған. Харатай Таскараков позы ипчі алчатхан оол полыбысхан. Аның сцена кисчең костюмы пар, че ипчі кізі кӧгенектерін паза поголарны Хакасиядаң ағаа ӧнетін ыза пиргеннер.